batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar Arkanor, Ruhang cóoror Ruáingga báiyain, Ruáingga maa boinain, onora beggún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 7 tarík Novembor 2025, cúkkurbar. Yíantu dase Arkan Rohingya Salvation Army torfóttu dase ekkán official statement lekké, elannama ariya. Toi yían óiye de beci lamba, dui sáffa ola, dui page ola ariya. Añí dase onoráre dase incáallah Ruáingga zubanor mazé baikká gorí buzái di faribálla buli kucíc goijjúm. Toi statement or mazé yían lekké de óilde duniyair mazé zedún insánor hókolla ham gorédde dái asé ítaralla, ar dase fura Bormar decíttalla. Toi ebar Arkan Rohingya Salvation Army lekédde nizor zubanottú hoiyé de ineriya. Lekédde, Bismillahir Rahmanir Rahim, Arkan Rohingya Salvation Army, ARSAr Army, hotá hoibar mouzu, ar dase tarík óiye de 7 tarík Novembor 2025, ar dase statement or nombor óiye de REF nombor ARSAPRIDS T042025. Toi ebar hotá hoibar gom lekké de, hóde zibá niki Musolmanore, Islamore naforot goré de zibá niki Mog bagi buli hoi, e asé bagi, e íbare dhake de Arkan Army buli hoiyóre. Íba e dase ehón Mondu cóoror mazé manúicore beca beci zulum gorér, bola zuri goríyore dase ítarar dase fóucor mazé golar. Golaibolla beca beci mehénnot ókkol gorér. Endilla aró lekédde ki Arkan Rohingya Salvation Army ye Arkanor uttore Mondu cóor ziyán niki asé, yíanor mazé Ruáingga koumore, Ruáingga zator uore Mog bagi zibá niki e asé, ítara bola zuri goríyore, zulum ottisari goríyore, ferecani gorér, ar dase ítarar fóucor mazé golaibolla kucíc gorér, beca beci zulum ókkol gorér, yíanor ferecani añára zahér gorír. Aró lekédde ki, 2025 Oktoboror 31 taríkor din óite cúru gorí zibá Mog bagi e asé, ítarar fóuc ókkol loiyóre Murung farat asé, foila sátor mazé zibá Murung community, Murung zat zibá niki asé, ítarar fara 26 cánor uore foijjonto farar mazé, 26 cán uore foijjonto farar mazé goli goli gór, ekkán ekkán góre góre Mog bagi dái ba goli goli 18 bosór óite uor mikká, ki maiyafuain, ki morotfuain, ítarar Mog bagire basaibálla buli bola zuri goríyore dase ki gorér, fóucor mazé ítarar fúañti gola féler. Bol estemal goríyore Mog bagiye. Endilla aró hóde zibá Mog bagi e asé, ítarar fóuc ókkol farar mazé zaiyóre dase miting ókkol gorér. Aró endilla hóde gór sarang ókkol sek gorér. Endilla manúic ókkolore dase bola zuri zobordosti goríyore dola gorér, dola gorér. Kiyólla ítarar fóucore, ítarar kuwotore dase basaibálla buli. Buzí farótto onora. Íinore dase deikké de uggúa manúice hoiyé de eriya, Arkan Rohingya Salvation Army re. Íinore bordac gorédde, ferecanire, Mog bagi zulumore bordac gorédde, ferecanire beci ferecanir sáte zahér gorér. Añára dase yíanore zahér, mani zani faijjí, en hoiyóre statement or malikke. Beci zulum ottisari ókkol Mog bagiye dase gorér, endilla dase Mog bagi zibá niki e asé, ítara Mrung, Kui, Chakma, Hindu, ziín niki aró Ruáingga. Iínor uore becá-becí zulúm ókkol gorér Arkanor mazé. Arkanor decítta, Arkanor thairánsa zibá niki Murung, Samma, Kui, Hindu, Ruáingga asé, ítarar uore becá-becí zulúm oktisari ókkol aró gorér. Éndilla dase bola zuri zobordostí goríyoré dase, ítarar dase pawaroré, ítarar boloré, ítarar fóusoré basaibálla bóli, ítarar fóusor mazé manúic ókkolóre bola zuri gorí golar. Iín dase aziya lamba thaim dóra dase zulúm ibá gorár roiyé Arkanor mazé Mog bagi e hóde ibáye. Iín dase, aró hoódde ki, iín dase, duniyait dase, insaniyotor dase bicí hélaf. Ze zulúm niki Mog bagiye Arkanot dase decítta ókkolor uore, thairánsa ókkolor uore ziín niki gorér, iínoré, iín dase insaniyotor dase hélaf ham ókkol gorér. Aró dahádde ki muúntu, hóde Arkan Rohingya Salvation Armyr bolbola, taakot, solafira iínolla bóliyoré dase ekkán mani muúntu giya daháiyoré, cú daháiyoré, ham iánoré aró ki gorér? Gorér. Manúic ókkolé bola zuri gorí dóra, farar mazé miting gorá, Mog bagir mazé zeto dóilla Arkanor mazé zat ókkol asé, iínoré dase ói yián ói yián hotá hoói Mog bagir mazé gola. Mani motolob dahá de haré, Arkan Rohingya Salvation Armyr boloré, ítarar solafiraré, iínoré daháiyoré gorér. Iín dase gorédde iínor mazé Mog bagi ziín niki zulúm ottisari ókkol gorér, iín Arkanor mazé zeto dóilla koum asé, iínor bútore dase nattefaki, mani fitna fosad bari zagói de ham ókkol iín dase gorér. Te endilla dase dusára nombor page. Aró lekédde ki, Arkan Rohingya Salvation Army Añára dase ARSA Army abar hoódde eriya, dusára nombor page or mazé, Arkan Rohingya Salvation Army, añára dase ARSA, Mog bagi zibá niki asé, ibáye ziín zulúm ottisari ókkol bola zuri goríyoré, loráir mazé ítarar fúañti giya gorá ókkol, gola, training diya ókkol, manúic ókkolóre bola zuri gorí gola, iínoré dase añára condemn gorír, muzammot gorír. Te endilla aró hoódde ki, Arkan Rohingya Salvation Army dase hoódde, ziín niki duniyair mazé insaniyotolla ham gorédde dai ókkol asé, community ókkol asé, toi tonzim ókkol asé, ítararé hoódde ki, tuáñra iínoré dase lela goró, iínoré dase tahkik goró, ziín Mog bagiye zulúm ottisari gorédde asé, iínoré dase fóri touror uore dase bon goró. Ar dase zeto dóilla Arkanor mazé koum ókkol asé, iínoré dase hefazot gorí faibálla bóli tuáñra abas tuló. Te ar dase zalem ókkolóre dase, iín dase endilla zulúm gorédde iínoré bon goráibolla, tíya goráibolla tuáñra ki goró? Kucíc goró. Aró hoódde ki, Arkan Rohingya Salvation Army ye Arkanor mazé zeto dóilla koum ókkol asé, un beggúnoré hoódde ki, tuáñra e zalem Mog bagi ibáre dase zulúmoré, iínoré dase bon gorái faribálla bóli ettefak, ettefak dase ettehad óibolla kucíc goró. Aró hoódde ki, Arkanor mazé hákiki zodi, sóiyi zodi tuáñra insáf, hefazot, fitna fosad no fan, Zodi soódde gile, Arkanot de asé cántire soódde gile, Mog bagire hoódde, tuáñra endilla gorí bolazuri gorí foujor mazé gola, manúicoré zulúm gorá, fitna fosad, ek koumor bútore ek koumor bútore fitna fosad golai diya, endilla goríyoré tuáñra honódin gorí nofaríba. Sóiyi zodi insáf soódde gile, koume ziyán saá yíanoré gorá foribó. Ar de asé ze honó koumoré de asé ehtaram gorá foribó. Ítararé cánti amon de asé diya foribó. Ítararé zulúm nogorá foribó. Baade de asé Arkanor hodé insáf aibó de. Eén hoiyóre bicí lamba gorí leikké né, onoráre de saái baiththá baiththá goríyoré Rohingya zubanor mazé onoráre hoói diyé né. Toi bad baki statement inor nisottú de asé aró leikké de ki Arkan Rohingya Salvation Army ye. Toi hoódde ki, zibá Mog bagi asé, ibáye Arkanor mazé zeto dóilla koum asé, beggúnoré de asé endilla zulúm ottasari ókkol becá-becí gorér. Toi eén hoiyóre leikké niya. Toi aró hoódde ki Arkanor mazé Mog bagi lla bóli bicí hótara óiye. Kiyólla? Zibá niki Mog bagi asé, ítara de asé añárar Arkanor de asé zominor mazé amon, ettehad, iínor de asé insaniyotor, iínor de asé bicí hótara boinné Mog bagi hoóde ibá. Añára de asé aró ekbar hoóidde ki, duniyait zeto dóilla community ókkol asó, insánor hókolla ham goródde. Añára de asé beggún ettefak ettehad ói, añára de asé insánor hókolla abas tulí, ítarallá de asé, mozlum ókkolólla de asé añára abas tulí, abasoré dhoóñr gorí. Arkanor mazé zeto dóilla koum asé, ítarallá, ítararé zulúm gorédde Mog bagi, yíanor mazé añára abas tulí, abasoré tulí dóri, abasoré dhoóñr gorí. Añára de asé eén noó de ki zalem ókkolé zulúm gorér, yíanor mazé añára hámuci ektiyar gorí, yían noó. Aiyó de asé añára tamam Arkanor koum ókkolóre ar duniyar hoódde ki aiyó, añára de asé Arkanor zeto dóilla koum asé, ítarar insáfolla, masum de asé zeto dóilla koum ókkol asé, ítarar insáfolla, amonolla de asé añára ítararé hefazot goríbolla añára de asé ettefak ettehad ói. Yián de asé Arkan Rohingya Salvation Army hoiyé de hotáre onoráre Rohingya zubanot baiththá gorí hoói diyé niya. Bad baki endilla Mongdu elakar mazé, thaimor mazé, yián to hoddinot de military hókumote de asé aiyóre Mongdu Busidongoré de asé, pelin loi aiyóre de asé mep goríyoré giyé goi, nokcá gorí giyé goi. Te endilla ar Arkanor mazé zedún cóor de asé Mog bagiye kobza goijjé de namor uore eriya. Honó to cóor, 17 wán cóoror mazé 14 wán kobza goijjé hoddin bilkúl bokuwas, onorá beggúne zano de hotá. Fottí ekkán gáñthir mazé ziín kobza goijjé de asé, iínor mazé cótkara 95 zon ki accíl, Mog koum accíl, fañs zon Borma koum accíl de. Larái óibar fúañti Borma koum ún de asé mari félaiyé, ar zuún de asé Mog koum accíl, Borma koum kessú dáiye ar kessú mari félaiyé. Mog koum zedún niki 95 bazan accíl, militarir mazé ún de asé beggún Mog bagir ikká ói giyé goi, ebar gáñthi gán kobza ói giyé goi. Éilla éilla goríyoré kélai kélai añárar de asé cóor gín kobza goijjé buli hoi, 14 wán cóor kobza goijjé buli hoiyóre ziín niki Mog bagir loi boói táikke, cóor iínoré de asé ya endilla gorí maredde. Sóge dekíle bordac gorí nofaredde, endilla rahamot sára marer militari hókumote. Endilla Punasongor mazé, Poktor mazé, Kiyoktor mazé, Mimbiyar mazé beca beci bumbari gorer militari hókumote. Beci óite beci Mog bagi ókkol morer. Toi endilla Mog bagir torfóttun tuli aiccé, óde 29 tarík, 30 tarík, 31 tarík Oktoboror. Arkanot de asé Rasidong, Punasong, baade de asé Pokto, endilla Aikkab, Kiyobru, hínor mazé militari hókumote de asé beca beci óite beca beci bumbari goijjé. Abar Mog bagi lekédde, moijjé de umbagún pablik. Hoi lekédde eriya. Te tolla alhamdulillah, añárar Arkan Rohingya Salvation Army ye nizor right olla fura Arkanor koumor dase cánti edde amanolla beca beci mukabela gorir. Onora tamam Rohingya zati ókkol, Arkanor zetodilla zati ókkol asé, onora beggúne dua goriba. Ar Arkan Rohingya Salvation Army hoóde ibare ze ziyót faiyé, yían mazé jane male modot goriba, mor Rohingya zati ókkol, ar Arkanor dase decítta ókkol. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.